kingai sisi jengin. Apena chu hoiya nahoi nai. Nunga chapang khat kanompi nu hin. An kam thao a najun a nisa naphong. Kahung lhun le navom kei. Acha pana chu vom pai jal ahitan. Acha ama hi kingai sisi jengin. Apa te hon aton uvin hospital a midang cha toh nakilheh ahi tiu le, jia tahsan thim jeh chu kiphin phin jeng. Akilheh pon ama hi aneo lai in Pathen thu a, aneo lai in Pathen thu a hin ana kihaman in. Tuin ahung kinungah sah phat hin aboi tan. Kamlou teng le counseling ana bol jia, kol ho, Bible ana kichoi, kol ho na hi visit ana che jia. Akhon jong thipbeh a thusei chu ana ngai jiu ahi. Taona ho ana manpi jia. Gamdang a chu kana kihatho ji lhonin class 1 ho asim lai in. Kakipah e, tunin chomkhat in nuisat u ahin ama jong atotse in. Nilhah la pam chan atho ding amu lou lou len lai chan hi ding. Sun pha eipeu Pathen ithangvah uvin. Nabonchauvin sun chibai. Jam tahtah lamkai ho, pute pate ho jong ahung uvin, kakipah mama jengin. Amaho masanga din hi kiphatlam aumin. Hijongle amaho taona jal, ataona ga ihi jeh u chun ikipah thotho uvin. Tusun hi adeh in tibukim lou kiam laitah ahin. Chate ho hi jingkah nilhah a taona man uva, akikhop uva, aphut mat mun ula nom dan hi imut ji jong kahepon. Katha hi anomin, kalung adamin, kakipah in. Kaha khu vah vah vang hin kakipah pah jengin. Ikiheina lang jousea, akihou umchan ho ivet ji le. Leiset a kium ham kium lou ham jong akihe ji poi, anop dan hi chom beh e. Anop dan hi chom beh ajeh chu thil dang um tapon. In le lou thu, sum le pai thu um tapon. Hoi le hoilou thu um tapon, Pathen thu bou ahi phat chun. Anopna hi achom beh nahi. Chule amu theilou ho, akihouna ho ingai a, amu ho, ahilou le elbai ho, akingailut ho ivet le abeh abeh in atou jiuvin. Atot loi, ahilou le thusim sei loi, ahilou le ipi ham, achom beh amun a hin um leu chun nahet diu, anom anom ahi. Ahah langa, ajan lang, asin langa, ahah langa ilah kit jongle, ahah dan dan hi leiset chunga chuti tabang um taponte kati e. Hiche chu ahin hijongle, ima jouse chu Pathen jal ahi jeh in Pathen ithangvah uvin. Tohkhompi ho jouse chunga kipa thu kasei in. Asar so hita ta adeh in an hon tui thal ho chunga jong. Kipa um dan dan hi sei dia bihel in. Chule adehsatna camp ho, ahilou le program akigon teng le, koimacha koma khutdoh louva. Taona kimang jia Pathen nangin camp kanei diu hin nei umpi uvin nei vah uvin kiti ahi. Chate hi phat masanga pat a taona man jiu ahitai Pathen koma. Hiche va chun naho jousen nan choi, nan thah u, nan peh u chu aneo ahin. A mihing mimal jouse chunga kipa thu kasei. Achom in mi khat min jong hin pan pong kating. Naboncha chunguva, chi kila khat hung thah ho chunga jong kipa thu kasei. Tuni achaini chan hi chaten, lungmong tah in an le tui kaneuvin, sagop kaneuvin, sahing kaneuvin, alung alhai soh kei in akipah soh kei uvin. Tuchun achaina khen jong Dimapur langa pat in keng moja neilou ho ding keng moja lum ho ahung kithah in nu Lalam artist ka, ka artist chanpi nu chun het nu chun ale. Kani Lalam. Ama le insung mite jong ahung lhung uvin. Hian nikhat hung ding taro last pin nei jin. Ka gang jong achate toh hung uvin. Ama jinglang lem le la hung isapi diu hin nilhah jong le la khat beh nei kiginpi uvin tin. Achapa neopa hi ahung lhun in chulai hin adingin van lang angai in. He po, kahung lhung te, atin. Akipa dan dan chu tuni chan in kahaimil thei poi. Hilai mun angaisang le, lai mun lhun kal a na ngalal dan chu. Hiti hin amun, amun a chule, Arunachal ha, Himachal ha, hoiya natou uva mo, oh, kaha bai thai lo, dos lok kalai tha. Arunachal. Arunachal wala kaha baitha hai? Hoilang gei u ta? Sim party kaha hai? Hoilang gei u ta jao cha ta. Oh, la kasa nom e tiu ahin. Arunachal a pat a jong Tezu ho, Mishmi ho hung uve, jan khat hung lhung uvin taona kamang khom uvin, Janhi kikhom in jong ajaovin nom asa mama uvin. Amu le la khat gasah sah ding tiu dam lou le. Ale pao ajao cha kiphat lam ham hoilanga tou ham akhoh pon nilhah le sa tauvin tin. Hiti hin gam le lei a u le nao tampi hi eihon ihet lou nitin a hi jin thah ahung e ti hi het diu ahi. Na gam u alo soh ding ahi tin Pathen thuphon tahsan le gelkhoh le munom a tahsan chate tampi chule tunin jong isopiu Naga ho jong phabep hung ding ahi ti chu report akimun, kitaosah ding Pathen in eihoupi nau o chu ipi ham tia henom gollhang ijat ham khat hung diu ahi. Arunachal a kon jong ahung uvin, Nagaland a kon jong ahung uvin, muntin a ahung ho jouse jong Pakai min in lemsoh kei uve. Pathen apha in. Chule cheng khat cheng ni a hung pang projector jong hi ijat ham khat akitho uvin, chule tunia la kakitet nau, la competition a dingin jong Mamang, Tuichamphai sepai ahin, ama hin insung mite toh cup ahin choh kit uva, gangchal a ahin thot u ahi. Tule tah an nehna dinga table achat thei lou hon, tola an ne thei, an ne hahsa hon, table jong an neh hum chan a, ipu TD Paite in ahin thot lhung kit ahin. Hitia hi poimo jouse hi bana bana tah hung lhung jeng. Kipat ni masanga bong jong hung lhung ahitan. Koima koma nin thot uvin tin khut jong kadoh pon, a phone number chau jong kanei pon. Amin u jong kaji jong kaji doh pon, ka thilpha in bol ho chu Pathen ahen ahi tia kakoi jeng ahi. Chule amun a um ho hiuvin, malcha hin choi loi, chi hin choi loi, saban hin choi loi. Hiche jouse nei kithopi nau hi sim jou pong katin, tuni hin Pathen minin, ministry minin, nachung cheh uva kipa thu sim jou lou kahin phong e. Ahinla tuihon ho chunga jong hiche chu akit ding, nilhah lang jan tin asei ding phat um talou ding jeh in tunin nampi chunga kipa thu kasei kahin phon ahin tin. Hepa, pat na nabonchauvin napang soh kei uvin. Kalung adam soh kei in, kalung alhai soh kei in. Panna thei chan a apang lou koima umpon. 10, 20 chang na tun achena din nasan u jong nan tohkhom kit tauvin ahile kakipah in. Nachung cheh uva Pathen in phatthei naboh u hen lang, napeh u sanga tamjon Pathen in nalethuh u hen ti chu Pakai mina kahin seidoh nom ahin. Phat um tapon, phat chomcha, tilkhouna tuni hin Doctor pa phat nangin mangin kati le, ama hospital langa busy in aboi mama jengin. Chule tuni kikhen khen le hin damlou ho jouse avet diu medical camp um ding jeh chun kigot kholna anei in. Lou la e suhtoh ngai, ijakai abol ding jeh chun tuna hung vahlun in. Ajou le kikhen khen u le, adamlou ho go chang hen lang koi hijongle, campers damlou jouse ikivetsah diu ahin. Chu kichu the thu ibol lou diu na le. Lou lai poimo tun kana dammo tamin lou hi lhanga khu ijat ham khat kibat ahitan, lou agalhoh jeng uvin. Hia chu, adap le sat chinai jeh in natna jong ahat in na. Lou lai poimo ma Huggies mama hi aman tamin Huggies chohna tahtah hin sum abei in. Naosen Huggies cheng ngan tabang kahi jeh u hin kaboi uvin. Chu ho jouse jong Pathen ahesoh kei nan Pathen in phatthei eiboh uvin tin. Chomcha tuni in amasa pat chun, Pathen lhagao thuphonna, Pathen eihoupi nau hi kana seinom in phat kana mu jou pon. Pathen lhagao thuphondoh tia, First Corinth a, Paul lekhathotna thusim hi. Ichan geiya Paul hin amu chil a, ahet chil a, solchah Paul in hiche Corinth mite hiche lekha hi athotna. Hiche thuguh hi asei ham. Tunin Pathen eiho eivil nau le eingailut nau toh akikhehna khat cha umpon. Chukit le, tuna Pathen ivil lo nau ajeh, akidang imacha umpon. Kasei in, kapenthah nia kho kamu nia, lhagao mit vahna kanei nia chun, thildang kamu pon. Jesun hibang lom lom a eingailut ahile, Jesun angailut chu koi ham ti hi, keiman kahol masapen in. Akhatna Jesun Chinkholam angailun kei dingin, anina in Mitchell bai, chaga genthei te angailui ti hi Pathen eina musah ahi. Ahile kadam lai ni chomcha sunga chu, kapan kei eingailut le kei eisin banga chu, ken jong aman angailut ho chu, ama mina kasin a katoh ding ahi ti chu keima kana kigel lhah na ahi. Dihtah le lungna chima Pathen natohna ding mun hi kana hol jingin. Pathen phattheibohnan action team chu kana join un, action team a kana jaovun, kaseina in. Gundatah a nam natong dinga, nam sepai a lut dinga kakigot ni jingkah ahi. Kanu le tuna nam talou Gospel Action Team hin phutdoh kapu Lal Daniel jong kageldoh jin lhagao a kapa ahin. Aman kachunga khut angap ma taona amana chu. Ahat ahoi jouse nam sepai ache tan, aching athem jouse government sepai in ache tan, Christa sepai ding umlou hitam ati chu. Adang in ataopon kaluchunga khut angap in hiti chun taona amang. Pakai kei kaum nai kati adang kaseipon. Kahat jong kahat pon, nam sepai ding jong kalhing pon. Chena themna ABC jam ngah jong kabaihat pon, service bol thei kaipon. Ahile tuni eiti puma hin nanatong dingin vang aphanai. Nangin nadei chu keiho kaive kati. Hiche va chu kakipeh lhah ahin. 94 kum a. Ahi a pat na chu Pakai natong dinga kakondoh chu tuni chana kichol louva eikoi Pathen kathangvah e. Ahile ministry kabol nom chu Mitchell Baite ahin, iti kakipat ding ham. Nilhah a hon ding sun le mi louva kikona. Jingkah a hon ding nilhum keiya, tuni le nel ilo le cheng 8 man ham kilodoh a. Thing igapoh le cheng 5 man cheng 10 man kipudoh a. Maipo a iche le 30 man jong kipudoh lou. Kalunghang kamaipo pona kaneona kikai kaneo dan ahi katin. Kapan kabeng dimset in eihetpi a eipohsah jeh. Lung jong chu eilungset lou ham kai. Kim le bek apa chunga ahung lunghan le kei jong kalung hang thim in. Thing jong kanung langa ahetna eidinsah jeh a kache thei hamham a khu eipohsah jeh. Ahi chu chu asok tena kakithah jeh a. Anchang kilo khat ichohdoh le. Leiset chu a kibahsah ji. Ahi chu chu kipu jia, kolbu alhun le kolbu kingang, thingkol kai lhun le thingkol kai kingang. Ahi chu kikah chu, nilhah hon ding chu tuna kakikilo a, mi lou a kiphalam tah na kitong a, min nikho thah in pi chu nilhah le anchang sel khat sel ni kichu a chu kikihon e. Ta an hon a ipansah nu mess langa U Nengboi ta khun nel kalo hanin. An ne lou a, nel lou a kachen a kagil hon akel in. Cha le neh thei kaneo le 12 kane ro hon in cheng 10 le cheng 2 man. Kanel lo doh hon chu cheng 8 man. Diu kalha hon in. Chingpi iti mong mong di tam kakiti hon in. Seidoh da tate henu te koma kajo poi te tate kati hon in. Kajo jo kasen in kalhon ana tunin nel cho di am he kati hon. Cheng 8 man chu kakilo ro hon. Kabat hon chu 12. Kasah lal hon chu. Hiti pou hinkho chu ana kimang ahin. Ahile ministry chu akibol nom a, full time a Pathen na akitoh nom vanga chu akisei vanga, ivan khel dem lou a ha ha chu. Kitong jou lou ahi. Ahile tol program si phat nai tai, atiuvin thu ahung lhung. Ikigot doh phat le, polythene vom khat na, bag jong kinei lou pi chu. Khamtang vom khat toh, sangkhol sifu pon ho, uniform pen chu blue colour. Ahi chu teni chu kichoi a kichi jia. Hapta khat, hapta ni le chu chu ki a. Sop di ti phat jong um talou. Ahile khat le ni bi ong chu na pon ve si bi ong chu ni pi mo ham kati. Koima cha ni pi lou piu chu. Lai le yang phai a khun gun panga ka kisil vin. Ka pon ve mama chu ka kisilna pon chu nungbu chunga ka pho vin. Anoiya chu chom khat ka to, atui a kan ka chu ta ka to. Nga hol ho, ai hol ho hung u. U, ka mu phat na ka pon ve kan kimana thi ja ma ka hung ja. Sei thei lou pasal hi na. Kihoina nga khat toh ham tile, i kiti mong mong de tam jam a ta ka hung jam. Ahi chu pon ve kot chu ka kive a nilhah a action ka tho chu hun sunga ka lhi ni chup chu. Iti dan a pon ve ni nei ho kou lou a kei hin ni kou ham ka ta ka kiphin. A ve ding nei ho kou vin lang, bag nei ho kou vin lang, in nei ho kou tang na tong dingin, ipi na kiho pin ta nei kou ham Pakai ka ta ka lunghang chu. Ka lungsetna hi nanga dingin alhingset ne ati. Na kiva nam lou pou la pha ahitai. A khut ti le chun Pathen in ka kiva i kou a ka kiva ka chi dei jeh a chu. Hi leiset thil hi imacha ahipon. Ana alungdei a ka toh ding pa bou chu athupin leiset thil hi imacha ahipoi. Hijeh a chu gamdang a ka ga um a, na ka ga ta, service ka ga bol a, hichan chu Pathen in koi jong chu a lesson khat eipeh chu. Tuna mite ka otchat louna ding, milen milal ho ka en louna ding, mi hausa ho ka kichat louna ding, ahilou le gat nei ho, athupi dan ho chu ka kichat louna dinga Pathen kei jong eipeh chu la. Eijil til chu training eipeh chu. Mol le lhang a ja thang neo, mang neo la sa ba. Mol le lhang a tam a tam Pakai in hicha chu eipui jiu ahi. Tuhin koimacha ka eng thei pon, ka kiong ka kicha pon, nui jong ka nuisat pon, jatum jong ka nei pon. Jesu neilou chu ka houpi thei jing e. Counseling ka bol ngap chan. Jesu nei a hou a hou ho jong ka kichan ka ja deh poi. Pathen loupina dingin amaho chu loiphan ka mu jon e. Hiche tabang eipui Pathen ka thangvah in. Tunin ka gel jin hijeh chun. Tuna Pathen na itoh uva i guilhun louna le i sot thei lounau chu ipi ham itile, kikhat seh seh a man ho lhung jou lou e. Lasa seh seh jong alhung jou pon. Thusei seh seh jong alhung jou pon. Khotjung tabang hi atam atam hi Pathen natoh hi. Apeh jong kijil ngai. Anei jong kijil ngai. Hou a um jong kijil ngai, vai a um jong kijil ngai. Tol a lup ji jong kijil ngai, achunga lup ji jong. Abona hi, i het lou ahile Pathen natohna hi kipal pai pai. Hia chu kilhung jou ji talou ahi. Agen a, agenthei hon sum le pai hung lut teng le lhu ji ta. Ahou a, ahou so hung genthei teng le lhu ji ta. Hiteng chule Pathen kitaitom ji ahitan. Hia chu ahina bang tah a kigotna dihtah nei ho chu alhung jouse hi khut in chutna kinei. Amen. Konkhat in ka kivonna ho aboipi jiuvin. Na kivonna ho aman tam e tiuvin. Pathen jal a tulai ka kivon hi 10,000 noiya sangkhol ka ah lou chu. Ka kichoh lou pi chu. Tungkah jong chu hi, ka kivon man teitei dinga, in dal a, in lap ahin. Heu khat vei hung ding o. Jou le ka jou sei hi, sa vin de ga ding o, ga ding o. Ama kho nei jong ahipon, pon khui thim ahin. Lang khu ga nga o, khat vei lang khu, lang khu. Ama koma hiche tabang na dei le na kikhuisah thei u ahi. Ama hin kipei chang a an khui a. Tu jingkah a na ah man teitei dinga kan choi ati a chu kan ki ah hi chu. Ajou le, Chinkholam in ti bukim lou ho, min in sum ahou tan, chi chin a kivon in ti kit vin na ti nai poi. Pathen eipeh cha cha lunglhai sel a kivon kahi. Ka dil jong hi, ahoi ka sah dan dan hi ka kichoh hilou pi chu. Nu Nene khat vei hung ding o. Ama hin apina pana kei jep ma he. Abang le acha an choi, abang le jubi an choi, chi na kilom hon de he ta, chi in choipi u hin. Kan ki-ol le mi hon na kilom e ti kei uvin mangvam na. Pathen eijanna a kium ahi bouve. Na le, ajou le, Christian de sa mi chol bai sin tin, na lung a na gel lou na da, adih dih sei le pha jing a chu. Pathen in kei jong achang le hoi tah tah eijep jiji hi chun. Ano se se na nei thei u ahipon. Evangelist pu jong kha kichei ni khu khat cha kichoh um lou. Abona tua pat a luchan a. Anoi langa chen jong kha choh lou. Pathen eipeh ngen bou chu. Alu bora ho jong khu min a choh pi ahi bou. Pathen eipui nau, eijanna hon hoi kei nin sei jou hon pong kate na. Ahinla, tuna Pathen alunglhai a chi ministry a hung umdoh theina abul chu kasei. Mi ho hi kave jin ahile. Kon khat chu neh le chah nin thim le Pathen natohna aboi jing. Kon khat ni YouTube langa lut mang kei uvin. Kon khat chu ipi ham YouTube mai vanga khu view ahol uva. Hicha khu sum hol um kit uva chu. Sum holna ding mong mong kibol a karei o. Ajat jat a bona nisa kiman ho itiem khat kipost nang khat mong mong in kiboipi le. O hianu vannoi mi a kidang sa lou tam di chu. Na tol a lu kitham ho kibol ho, apet pet na thilsoh kikap lou ho, jong khu kap thei ta chu me. Acho jouse jong chu sel di ha tam jo, laiya hung kidamdoh ho hi, imacha hilou ahi. Aguh ho khu nasa mong mong ahi. Vet jong na vet ngam lou diu, tham jong na tham ngam lou diu, chu chu kabol ji hon ahi. Pathen kathangvah in. Pathen eipui dan pa tunin, tun jong kalung aneo pon. Jing kachate chi dei tan kasakha va cheng khat jong aum pon kalung aneo poi. Kalung aneo poi. Kanei Jesu hi ahing ahi. Ka u te kanao te hon. Ajah achah in, nakidamna, nakiseina hi hadohna ngam jong ahipoi. Keiho jong phalou, civil officer jong kaum uvin, pastor reverend jong kaum uvin, hiti lom lom a min hita nadam hi kathoh jou poi atiuvin, nikhat ni chun akap uvin. Kei ipi kasei em, kapang pare jong akho khapoi. Na kasah lou ho chu nasa hih uvin e. Kachan dinga lomchang kahi. Ka Pathen natoh tu hin ahi ti kakihet bep ahi. Haham hih uvin e kati chu. Haiphung khu aga lou ahile koiman songa se lou. Ana la khu moron dana ipi kigel a kakisap dam mo. aga amin ho hoi ho ho kisat chu mi. Na kipa lou ham, mi dem thei seiset thei kalhun hi, miching nahiu le eidem eiseiset ho khu, agu in kiseidoh louvin sum pe tau, chadon na di pe tangun. Ka naopa khat in ka pe ta le in gap inge. Pe tangun, kithopi tangun, ajeh chu, Lallukhuh channa dinga chu houset seiset itoh lou le kichang lou. Galjona dinga chu minsetna toh lou le tin ajo dem. Imacha suset lou pa ba min achil aset khum a. Ana tinga suna linglukhuh akhuh pia. Vo imacha ban sei lou a mi thip beh a kido a. Amin ta min CKL ati ho. Nu CRC kiti, CRT kiti ho. Mi amaran na nas, hipra na pon na no ham. Tua hi nini taona kan man ding Pathen kadoh ding. Ei donbut lou a le ka Pathen chu athi de, ana ngah uvin e kati. Jan ni imu louvin phattheina. Ka lallukhuh eisempeh ho dingin ka taovin. Houset louvin, samset louvin, Pakai phatthei boh in lang. Amaho jong phatthei chan angai e, na o jasah in. Nang bou thutan thei nahin adang aumpoi, ti chu Pathen koma taona kamang hon. Ani thum ni chan in donbutna hung lhung. Gao vision nei ho kiseisa le kamu masat gao a kamu e ti diun. Kei van gao vision kapam pon. Mang jong kapam pon. E kan nei Nazareth Jesu mina katao. Evangelist pun. Hung kilatdoh ding ahi thil jouse ngah lal hih in ati. Nilhah khat chun alung u kaven. Ken jong video sem ing kati, ken jong point kanei e, sei ding kanei e kati le. Khat chacha nom pouvin na pamai e tiu chu. Amen. Kachate achih thei dan chu, heno na pamai e tiu chu. Kei kama thu ngailou, thu apot ding kachaten jong aphal pon e. Mi totse kihin ama a, na pon a behseh u phat le, nuina da kan jotpa ji thu ahin. Jotpa jong ngailou pi chu me. Min i lallukhuh ding eisempeh ho dinga chu taona manpeh de. Amen. Pathen kathangvah in tuni chan anopna le seiphatna chu. Jesu a bou kadein mihing pachat jong kadei deh pon. Kapan eihet pou le phai tai. Jesun eihe nai. Amen. Chinkholam in Pathen ahe in, lhagao mi akiti sanga, Jesun kei eihe in hi kei kakipah jo. Jesun eihinna nom ahi. Jesun hi chu vannoi te kikhenna hin Pa Pathen kathangvah in, kakipah mong mong in. Ajeh chu leiset hinkho hi twi mei tabang ahi bouvin. Itibah ho jouse koimacha silona lou um taponte. Amitna loi, a-oina loi, athajungna loi, diabetes, thyroid, cancer, natna inei soh kei uve. Koimacha chana pon, koimacha mong mong na poi ti mihing khat jong umlou de. Ajeh chu leivui a kisem ahi jeh a ana thei e. Leivui a kisem tibah chu abona se ding na ding, last phat le leivui kisoh kit de. Hichea athi talou ding pa, inei pa chu adam pou le, hiche hi athupi ahipoi. Lhagao vova hung kikhel a, ihung kipa ding niu le, idam ding niu khu nanga lal lou ham. Hiche nikho chu ibon uva ichan diu hi chu, amen. Hijeh chun tunin, aiti pum hin hepan idei nauve. Inat pum in jong idei nauve. Aiti pum in ibon uvin idei soh kei uve hepan. Hijeh chun lunglen tah in ken jong kagel jin, tunin jong Pathen kathangvah in. Kasei chu me testimony tabang neocha vanga, aphat seh le TV maiya khu bongnoi kg 2 ni kikoi a. Ka om diu kitoh chat chat na ka ki om om jing uvin. Cho jong kacho naipon, thum jong kathum naipon. Jan lhah jong mi khat in ana koi kit in kidang kasa behseh in. Kachate kadoh le la hepouvin. Chule nobab a eng hiu hiu a jom khat toh ana kikoi ji chu. Koi ham chi hi aphung neite chu kihet u ngai di dan. Tui mong mong kei nobab kadu chu. A eng thim khat chang ni jong lou, chang khat khat ana koi jiu. Kan kachate jouse kadoh le la he mong mong lou. Koi ham chi nobab hin choi kati la seidoh pouvin. Hou neo in nikhat chu an choi hile kilom. Koi ham kati le kahe hih e ti kit. Hitia chu ngailutna chu theipum khat hung kichoi ji khu koite choi mong mong ham atui mong mong in. Aphung neite chu kimupi thei ahi. Khovei a dinga phunga kichoh thei. Ngailut hi chu chong chu na thilpha nabol ho sim jou lou. Hiti hi jin cho jouse chu kei alhadai thei kaipon tunin alhasam thei kaipon. Akap thei jong kaipoi. Kipana mitlhi vang. Tu jingkah jong kakipah behseh in kajing lhisun. Mihing ho ngailutna kachan ho kaven. Naho jouse kagel in, kapan eihet dan dan chu eilonlisah poi. U le nao, nu le pa hijat kanei a, eitaopi ding hijat kanei a, ingailu ding hijat kanei, ipi dia kei kakap ji ham, kap thei kahi poi. Heni, henu, nagenthei le hin seiyin, kei kaum nai ti jong adimset. Ahivang ken koima koma khut kadoh nom pon. Pathen in ahoupipi na, Pathen in phasah tilou, mihing hina kilosin hi kadei pon. Pathen eipeh an theng, bu theng, me theng bou kadei. Kilosinna kilamdoh ho kadei pon. Pakai kadam sungin nanatong in katin, an theng nei nehsan kati Pakai koma. Hijeh chun kagel ding le kipana mitlhi alungkang thei pon. Hitabang kin loupi kanei lai uva, o, kachang hilouva, ibonchauva, ikitho uva, tuchung kem. Hichan gei lhuna naoten huhhingna nei uva, kipana nei uva. Hichan kalhun ho bang chu kagel le Pathen phatna chu kasim le kamitlhi akang thei pon. Kipana mitlhi along e, Pathen kathangvah in. Nangho jouse jal in kakipah in. Chule hiche ministry kan tupdohna le kan boldoh lona, kana genthei dan le kana tup dan le tuna chan kahung lhun nang chu themkhat kalunga um jin, kapohnat na chu testimony kaga nungsei ahin. Kithopi ding, panpi ding jong Pathen koma loipha kana thum in, kana tao jin. Nanatong ding, kakithopi ding mi umlou hitam, neipen Pakai katin. Kachanga hungdoh kahi chun loi kana thum in. Mihing in agon ho le, mihing sol le, mihing lunggel a, ipi khat um dam ta hung ho chu alhum jou pon. Chinu koman kitong tong le, an ngol a kithi teitei ding ti ho chu akinungle agam tauvin. Nathi jong le kathi ding, nahin jong le kahin ding, tia kigel lha ho toh tuni chan katong in. Evangelist pu jong nathina kahin ding, nahinna kathi ding atin. Nathi thina kahin ding, nahin hinna kathi ding atin, ama jong ahung kipedoh in. Tuni chan ahing in Pathen kathangvah in. Ama jong leiset thil loupina ho gel le tuni chan eitoh khompi tapon tin. Amit ahung soi thim jongle naori a kikap le. Namit jong jang keken hah jin lang. Ima jouse ajang keke pan um in lang. Pathen ima jouse henai kati jin. Abang le hung leng jin. Gollhang ahi jeh chun. Ache dan hung kikhel thim jin. Evangelist pu kaga ti phat le hung kihei jin. Pathen in tuni chan in eihoibit uvin. Tung kah jong jan lha a artist ho toh lim a kikapna chu ajing boipi khen kana kidal ding chan hon. Size ho lim ho chu ajum lele le phat chi hi chu. Hichu chun boi ta hih in, hallelujah, an boi tan kati le. Ipi sese nei mo taona mang kahi chu atin, ole, ole kati kit. Taona naman jongle lim jum a khu kigel ji ta chu na. Hiti hin, o, kagel ji teng le. Thil bai poi katoh khompi ho jong kagel jin. Kakisei phat in kei eijui jou hi mihing alhom alhom e. An jong aphat cha naneh lou ding, na imut lou ding. Ahilou le leiset thu ho le business gam le lei jong sei lou ding. 24 hours a chu taona naman a Pathen thu nasei ding. Hiche chu ahile kivop thei ding, khuti lou le kivop thei lou. Hia chu eijui jou hi ahah hah. Chalcha, Mangcha, Thanglal, Lulun, Rampa kitoh bon uva tahi kajet kave hi imu ji uva. Anao ahung gintoh chat ji chu lungmon aum a um ji. Ala jan khat hi lai kavah in, kading in hiti hin kaven kachang seh chun kanui in. Amaho chu abon uva gollhang hilou pi chu. Aji um hi chu. Alum. Jan khat hi chu Rampa kalukhop kakichu. Kaluchang le kaluchang ho kasuhto le kalukhop hian kikai mang chu kalung hang a kakichu. Kageh dim kakigel kaga vet le kanaote ho umchan chu kaven ahile. Kaboi nilhum kaboi khovah jeh uva chu geh dan jiu ta chu jan jongle mi tuh dim ji lou na. Mangcha chu kavet le, anu in langa um lai a chu ama chu alal dan dan chu kipha lha re. Lalcha kavet kit le vo, akhamul toh itoh khul the thu. Na hai the thu jeng. Abana Lulun hin angong lai tah lukhop khat akoi chan na agin chu krung karang, krung karang. Kalung amon tahbeh a, amon ahah ho chun angai, kei chu kalung mong chu, nom a nom chu. Atahbeh a chu, ei kimu lou ahi jeh a chu, lungmon a mam kit. Rampa kavet le khilha dih dih a lum. Tete kavet kit le vo, abungbul anga lum. Kakoma kachanu lum, kabana katupa lum. Akinga, oya pu evangelist pu imu. Evangelist pu chu pon akikhu cha khe chu sap pao an thoi te. Hung mang ham. Come, let us start, let us start. Ati. Close your eye, close your eye. Ati. Amna mangai sap mo lai Pathen thu asei dan. Bang khat khat ni record kabol. Ipi ham khat chan sei ro ta dam ta kei jong kachan kei u le, asei sam lou hi chu. Ipi ham lhagao lama chu. Jesu mina kahal lih ding ahi ve. Nazareth Jesu mina nakiman hita kho, taona ma, atah tam ta, ipi seina eu eu nahi mo kati le. Katho kho le ipi ham mo tin ta chuti eu nem kati le kahe he e ati. Ei, amanga thusei loi, lasa loi, jan khat jong hi mangchan, akipat niu ajing nilhah a chu lan sa chu. La chom khu, Jesu melhoi in kalungthim sa. Jesu melhoi te khuan sa. Amna chu la kempal soi a hil got dan chu. Ai ta hi, ka ga kihei a kanaote ka ve le Pakai, hiche leiset ham vangam ham kati. Khat in agot ni hung mu le ipi nei sei kit ta diu vem. Kavet chu loupi kasah chu la na. Kachate sese kasopi cheng toh, lhungpi khu tia khu kageu va. Pung 3 langa ka imut pan jiu, pung 2 langa na. Nangho natho ji tau chu. Neh thei sem ho, dukan ngah ho, auto hung lhai ji ta chu. Cha ho keiho kalup pan bep jiu. Anop dan chu vangam um chan tabang. Hepa chu kei dingin alhingset tai kati ji. Adem nom nom in dem, asei nom nom sei uvin tin, anop nop sei tauvin te, akhoh poi. Hepa nei he nauve. Amen. Hiche ministry chungchang thu a kakipan tuni chan eipui toh khompi ho jouse chunga jong Pathen minin kipa thu kahin sei. Tunin Pathen thu chomcha kasim lhah nom in, kahin sim chai le ibon uva ihetthem soh kei diu ahi, hijeng dei tan sotpi sei pong kating. First Corinth mite henga Paul in angailutna anatoh, Pathen loupina te pachanna anei nunga, Jesu Christa leiya hunga athia atho jouva, mite koma Corinth mi lungtah te le mi kiletsah te le mi chapo te le mi nambol ho henga chu alekha thot masa ahi. Iti lekha thot nam, Corinth mite itobang ham ihet u chula, numei pasal um talou, lou chalou, gilou u, nomphu u. Ahilouleh mi khat akithopiu jongle kiseiphau. Neh le chah nelouva cheu jongle, bu nan kihon uva ta mipi nan nei ham atiuva. Hia chu amahon kakhut tah kakitoh uva, kaneh ding atiuva, aneh u chu seijui hon jong. Corinth khopi chu sumkolveina khopi ahi jeh a chu kiletsah u hoi tho. Tua langkhat na, ikiseisetna pu Churachandpur tabang hi. Muntin jouse hung kiloikhomna mun khat hi chu. Hichea hi Paul hin alunghang a lekha thot tampi ajih nai. Numei ho anunnem teitei na dia ponlu na kikhuh diu, pasal ho thunoi a nam diu ahi ti hi. Aman agel dan jong cha hi ajih phah peh. Thupeh ana nei chu Paul hin apohnat jeh a. Jesu jong hi Pathen ahipoi, Juda gollhang ahi. Aman Pathen kahi tia veili do da tiuva, athauva, amat uva. Paul hin ahet kiu kiu hi chu. Athia thodoh ding jong ahet, ama hi Pathen ahi ti jong ahet chu. Ahivanga thutep a guilhun kah chu, seiset japina ho chu athoh a. Corinth miten jong asuhgim u chu Paul hi. Athoh chu, athipbeh a athoh chu. Athoh jou nunga, hallelujah, pachanna nei phatna lekha thot chu la. Ipi athot nam itile, Pathen lhagao thu phondoh ati chu. Ipi ham aphondoh chu ana ngai ute. Amavang, apilhingsa ho jah a vang, chihna thun jong kasei ji nauve. Apilhingsa ho koma, chihna thun jong kasei ji nauve. Ahivangin, hiche vannoi leiset chihna chu ahipoi. Hiche vannoi leiset vaipo mangthah ding ho chih thu ahipoi. Adan u akhousah u, dan athupisah u, vannoi leiset a miching ho bou ajao a adang hi anoise u. Seijui ho chu neh akihol, mi gucha, mi thase a bol u chu, apoh u gospel chu amu lou chu me. Tuna kihoi kisei nau imacha hi nailou pi chu. Amaho jong khop te a min ana bol u hi chu. Hiche chu lungna tah chu chu ajih chu. 7, bung 2 chang 7 na, Pathen chih thu, thugil, thuki-im, iloupina ding uva Pathen in vannoi leiset um masanga agot masat chu kasei joh jiu ahi. Ahi chu, thuki-im, thukisel, thempu ho koma ana sei a, kahung ding ahi, vannoi huhdoh hung ding kahi, amin chi ding ahi tia ana sei ho chu, miching hon hiche chu ana dou hi chu, hiche thuki-im chu. Tuna Paul in ipi asei em, leiset chihna thu hilouvin, vannoi leiset na ahung lhung ding a namsa thuki-im, thukisel guh ho bou chu kasei jiu ahi ati. Getna ahin, hichu, hiche vannoi leiset vaipo ho himhim in ahetoh pouve, heleu loupina Pakai chu thingpel a akhatbeh lou hel ding u ahi. Miching lekha them ho, lekha sun them ho. O, ana kitoh lou chu. Jesu ahung phat na hi, Jesu ana dou le hung kihou thei nalai. Chinkholam jeh a kihou thei jong dimset Pathen kathangvah e. Lai kasim phat le eilo kha ji chu. Ana kihou thei lou. Miching hon he jong ahet thei himhim lou piu chu me. Heleu loupina Pakai chu cross a tha lou diu chu. Ahet lou jeh uva, athat ding kichu uva. Ahi chu nia limdoh ding, aminthang ding chu kichu chu. Jesun akengtah noiya achut phat a, Satan toh athat na toh akisoh tau chu. Hiche va 9 na ahi ipi asei em tile, mitmu khah lou, na a jah khah lou, mihem lunga lut kha lou, Pathen in angailu ho dinga agotsa chengse chu tin, chuche chihna thuguhdol chu akisun e. Mit na jong ajah khah lou, na jong ajah khah lou, lunga jong agel khah lou, thuchih thuguh chu, hiche vannoi miching le vaipo ho le leiset politician hon ahet thei lou diu. Hichu Pathen a kona ijeh a Pathen a kona bou amahon seijui ten ana het thei uve. 10 na ipi asei em, ama ahivangin Pathen in eiho henga Lhagao vin aphongdoh tai. Ijeh inem itile Lhagao vin ima jouse aholdoh jia, Pathen thuguh jong aphondoh ji ahi. Anei u chu seijui ten Paul in anei chu Lhagao thuguh hi chu. Aphondoh jong chu Lhagao thuguh hi chu. Asei jong chu Lhagao thuguh hi chu. Hiche ho bouseh chu aman aphondoh jia. Ijeh inem itile Lhagao vin ima jouse aholdoh ji ahi ti chu. Lhagao va hetkhen theina le chihna le phondohna nei ji ahi. 11 na ahin, mi lungsunga thu um, mihem a um Lhagao tailou, adang mihem koiham ahe a. Chuche bang chun Pathen thu jong, Pathen Lhagao tailou koima dangin ahepoi. Tuna tahsa a ipi kagel a, ipi kaneh a, tungkah ipi kakihon a, tai an kaneh em kaneh, i kati em khatcha nahet lou piu chu Chinkholam in akihet. Agitlou jong akihet, aphatmo jong akihet, athaset jong akihet, alungthimset jong akihet, ajou jong akihet, aphatmona jouse jong akihet chu Chinkholam in. Alunggel a aphatna thilpha agel ho jong akihet. Nangin nahet lou pi chu. Neihet lou di chu kahe ti jongle chu. Akam tam e, a-o angai poi, ahoimo e ti chan chu nahet ding dang he hih ve ti chu. Ahivanga keiman kakihet soh kei chu itobang kahim ti hi. Nangma nakipatep ta nakihet ti chu. Na, mi lai lhat jongle lungthim chom bale. Mi jouse chu, noiya chu, ei chu, ipi ham mi noiya kium nom lou alamkai hi ding. Min thil khat abol jongle lai chu adih poi. Hichu chu, ei chu, command nei tah ahilou le, ipi ham miching tah a kigel vanga mi lungthim se kihi chu. Society a lha thei lou jong mi dimset chu. Mi vaihopna noiya um thei lou jong mi dimset chu. Nikhat ni kana tao. Kana kau chu. O, Pathen in thil kidang abol ho. Ichateu lolhinna nei phat na chu. Taona kaman a kana kau a, mitlhi lungchet chun a kana kichibai uva, kana kihoulim u le, nupi khat hung vahlut. Lut jong hung lut lou, tou jong hung tou lou, kot na hai dinga. Ipi nabol a ma? Kipat in nati a, kipat lou din natiu ham, iti in natiu ham. Ami mit jong chu vet lou, ana tou ho chu kei sanga len ham, neo ham, koi tou ham, koi ho chu ipi ti ham jong ahet lou chu. Ama hi napa seh seh chu pohdoh a, hin ding got chu, mihinga dinga kipalna lentah. Hitobang lunggel chu ana nei u chu Corinth mite. Kichihsah u, hoitho u, chapo u. Asanga len jong helou, neo jong helou, discipline anei lou u chu. Hia chu veuvin, ngaiuvin, nakichihsah vang uvin, tahsa a jong kihetkhenna nang le nang nanei pouve tia phon ahi chu. Mihing chu ama le ama itobang ham akihet ngai, akipatep ngai chu. Ama kihelou mi kiti chu midang ahet theilou ding. Hiche bang bang chun ipi asei em tile, Lhagao tai, mi lungsunga um Lhagao tailou chun amihing pa chu ahepon. 12na, Pathen in eilungset man beiya eipeh chengseu hi, hetna dinga eiho vannoi leiset lhagao hilouva, Pathen a hung kon lhagao changa ihiuve. Akihet kit tau chu. Mihing in apeh hilou, hiche vannoi leiset na jong hilou, Pathen lhagao dihtah pa chu tunia chang kahiuve ti chu. Lhagao boh ahiuve. Thilha Jesu kahi tipa nungjui ahiuve. Hiche Jesu tipa chu Juda gollhang ahi. Beelzebul ahi. Thilha lengpa ahi. Hiche anungjui ho jong hi thilha ahiuve tiu chu. Paul ho chu asei u chu me. Hia chu Paul in tahsa nangma koi nahim ti nakihet khen bang banga chu, hiche keihon jong lhagao va, Pathen chu kahet khen u ahi lhagao va. Kahet khen thei u ahi tia lekha ajih chu, amen. Hichea chu 13 na chu ipi asei em le, hiti ho chun mihem chihna a, ahil thu banga seilouva, lhagao hil thu a, lhagao lam thudol a, lhagao thu kabia kasei u ahi ti. Amen. Jou theng iti pau khu, atheng jou chu atheng lou pi chu. Lhagao thu, Pathen in abona aseilou vang uva, amupa, ahi mong mong e, Jesu ahina loupina chu chiva chun kamu in, akhuti na khati tipa hi, amudol pau hi, a Pathen kamchang seh louva aman abia asei jiu chu. Tuna eihon jong isei jiu hila. Example jong ilah jiuva. Khat na kona hung kitilkhou uva. A Bible changa kijih hi jongle, vo, nu niam phat dan, nu nei phat dan, nu lhing phat dan tia ilah pha jiu khu na. Ahi chuti bang kha bia uva sei jiu chu. Amaho aphai kiti pa chu, asung uva pa chu seina hi chu. Anei jiuva amaho chu phau hi chu. Ihet thei uva. Hiche chu aseidoh nen. Hiche va hin ipi asei em 14 na hin. Tahsa lam mihem ten Pathen lhagao thu hi ala ji pouve. Amaho gel in hichu ngol thu ahi chule. Hiche thu lhagao a hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche va tahsa lam mihing chubang chapo le kichihsah le hoitho le asempa Pathen umlouva, achama hung len a hung khang a, hao a pha a kigel ho chun Pathen phatna chu iti asim thei ding ham. Tuna lekha kathip jeh a lo kasan, kachi jeh a kasan. Degree kanei jeh a tuna hiche vai lamkai a ikikoi. Tuna ka degree asan jeh a tai kaum. Tuna ka houbung kadalha, chihna kanei a, hetkhen theina kanei jeh a, hichea kaum jeh a ta minthang. Hiche ho jouse mihing a kisonna jouse chu Pakai in zero a koi. Paul in jong zero a jih chu. Hiche lhagao thu hi, lhagao a bou hetkhen ding ahi jeh in, tahsa mihing ten ahekhen thei poi. Tuna ipi dia ilung u dong ji ham. Ngol thu bou hi chu. Ahi chu va hi, mitchol bai ho kiboipi a. Na, neh le chah neilou le janlhah jong pung khat chan be kakhel. O, katin jouse keh ro he. Kaloi ho pat tho dan dan chu. O, be go bor khat kajan khel khu. Jingkah me dinga chu. Dit kit ngai na, apom man kit ngai. Angol i vam kati chu o. Amitchol bai ho chu ina kium ta toh ipi dia ame khena, abu khena chu boi uva. Ahi chu toh i sop vai boi keu ham. Amaho sunga um chu lhagao ahi ji chu. Jesu um ahi chu. Ahi chu amaho chu ijan u chu Jesu chu ijan u hi chu me. Amen. Tahsa jan a nakigel a nakidah ding, natheidah ding, nachim ding a. Hiche sunga chu lhagao um ahi chu la. Amen. Hia chu hepa ijan nau chu. Koima chan jan hi ong la kho poi. Koima cha kiot cha poi. Pathen ithangvah uve. Chukit le, ipi ti le Pathen in hiche mite chu kangailui ati le, khuti lungdon van nui u ham kati. Mi jouse lungset lou ba, ti bukim lou ho bou ja lungset, ha, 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 ati. Nau nam hi kangailui kalheng e ati le, vannoi a nam hijat namai tai ho pin tai lhen, tia lunghang a nui jong um kit u chu. Vo vannoi a mi hijat um jongle, tuna ken kanei Jesu hi vannoi in anei lou chu la. Nakipa lou vang, ipi na nanuija ham. Tahsa a milhen Israel te panpi dan seh seh khu lesson khu namu lou ham. Ipi na mi hijat chu, vannoi a mi jat kima Pathen chu ami Israel te dinga hung. Mi jouse ding ti ta den Israel te dinga ipi na hung ham kati chu. Ahi chong chu Bible nasim kha lou gel tang o. Pathen in namlhen anei chu. Pathen hi si nei lang nei Pathen hi bou chu. Alunghang thei Pathen hi chu me. Damdam jeng hilou pi chu me, alunghang thei chu me. Khao hol a kila jep chu la va pal ju ho. Hethei va. Ahet chu me. Pathen phat ni. Lhagao va bou hetkhen dei jeh chun hetkhen thei talou chu. Chihna counseling nalut phat le brainwash nahi ji ta. Hichea chu lhagao chihna lut thei ji ta ha le iboi u. School a khu min va tot mong mong naneh lou re ta class 1 a pat a in hilou khu. Kine nom talou chu la. Vohsa sunga thilha lut hen naneh lou hel dia tile kine talou chu la. An kute naneh vanga chapang hon ne thei ta ngap lou. Tunin nikhat nini ta isim ho adih tapoi. Tuna isim diu Saturday nikho ani loupi ahin, chi seh seh khu ija diu ahi, Bible a um e atiu le, ihil u le, hichea chu hetkhen thei nam talou jeh chu, ahi chi nikho chu init u ta chu. Cholngah ni Pathen. Thil jouse ahung lhunna dinga aman kigahna ana bolsa. Ahung lhung ding thil ho koitupna le hentupna dinga Pathen in, chu hi ana toh gon ana nei. Cholngah ni Pathen ama hi. Hallelujah. Ibol thu jouseu Pathen in ana le karah ding chu. Mihing sem thu jouse khatcha chi lou ding chu. Ahi chu hingjing Pathen nei, Kuki nam mite iphat uva chu, inei u Pathen adihtah hita chu. Tuni jong isopi ho hung diu chu, isopi u songko ho. Thu tampi eidoh diu chu. Pathen kihou chi chai ti dan a naho hi ahung ti got u chu. Kan sei di khu nom ve ta. Keiho nam sepai hon nan, itia, koi jat nam mite rep nahet kha uva kati le di chu. Nam sepai ho chunga kahung chapo pan di ta. Numei chapang lol a namu khou kan ti di ta kho. Ka im lou di chu me. Tuna Kuki sepai hon koite jat jat la nam chanu rep me tina ja kha vam. Kija kha lou pi a. Kidang u chu na. Hibanga phamo tata imu vang uva. Nu chate ni chu kichimna nanei uvin athat tauvin asuse tai ti news a um lou pi a. Ihet thei uva. Aphat thei dan u hi. Pathen kathangvah e. Iphatmo nau tam jongle mipha ive. Mipha ive. Kitahna khat ipu ipau kitahna chu ichepiu chu la. Ichepiu chu la. Hia chu Pathen lunglhai hi chu me. Hichu o chu ihet thei u chu me. Amen. Chua chu ihet thei u chu. Kakison, ka indoh teitei diu chu. Hiche Pathen ivil nau tang Arunachal a pat a hung u chu la Christian hiu chu. Kolpao a kakihou diu kasei diu. Ta sopi songko ho jong songko pao a kakihou diu. Non nahet lou vang uva, igalmi teu numei, na pasal vang hung lou, numei chapang jong hung u ta chu. Hilai muna nanop le nithat tauvin. Hepa hung kiphonna mun kan jot nahi che, ati. Lai ka, hepa nivil nau mun kahung phan tun thi jong lang akhoh tapoi. Iti kitha dong chu chu. Achanu kap chu veranda ikoi uva kap ma. Aunty, duty post lang hon kalimo mu ding itha hon dai tai kei le kanu nathat pouvinte. Jesu toh nakilhon diu ahi. Hilanga duty po Kuki pasal ho khu Christian ahive. Ithat dinga hung ho bou atha jiu ahin, numei chapang chunga kichem pouve. Hichea chu kipah tah a kile hon chu. Ajeh a ikai lele inaonu jong hi chu na. Tuna lai lama mi jouse Pathen athangvah a ikipah soh. Itha diu ama hi. Pathen o aja tuna amin khu Thoibi Kuki kijih chu. Imiu ta chu. Pathen athangvah chu va lama ikipah u chu la, Pathen avahchoi chu la. Hiche nam mite chu Pathen in alungset lou le koi chu ba lungset tam kati chu. Amaho lai ti chu nim thei diu ve mi ho. Jan khat jong nageh thei lou di chu. Jan nia nute thum hung ho chu tou ve tou kalungset dan. Amaho lah a gaji nei vang lhai doh. An tha di chan uva. Vo, athisa riang a hung vahlut. Kisel uva. Lhai jat na mung kisel uva. An le tui ne lou vang vahlut u chu. Imiu. Kakoi uva, kaka chu, nilhah kajan ka chu. An jong kaneh nom lou chu, kalai na behseh. Tuna, ahung kitaosah jeh lou le lai muna um den a, amaho, o, Haokip Khongsai a um tao chu me. Amahon Pathen avahchoi uva thakhat na itao khom u chu la. Hiche nam mite chu Pathen in avet lhih hi chu. Hia chu lhagao a bou nahet khen diu ahi ti jeh a het khen nanei mi nam mite chu Pathen alungset lou le koi lungset ham. Nagal jona ding jong Jesu khut a um, nagal lalna ding jong Jesu khut a um, manthahna ding jong Jesu khut. Tun namasang uva poh tangin gal khat aume ti chu la Pathen in. Lhakhat masanga sei ta chu. Apoh tange, asal ati chu, poh ati lou, asal tange ati chu. Hiche chu lungthim chen kikoi ta. Sal tangin namasang uva boina khat hung um ding ahin. Kipel thei lou ding ahi. Pathen hoitah bel uvin nang taovin. Changbung tin khat sunga khu cholthih khat khat ilhah lut le abon in apom e. Hiche va thi ding dia itao uva ikah vang uva chu, chol ahung kilhah teng le, chol lhah dinga kigu ho, asun ajan a taona deilou ho, nampi kipunkhom ding nomlou ho, nampi taokhomna deilou ho, nampi toukhom le engse ho chun chol alhah got u chu. Hichu lungdon lou ding chu. Lungdon lou ding chu. Koi hijongle hiche nam mite tongkha ding ti chu Pathen in aven. Ahile nanop lou chu la. Lou hilou pa kon hih uvin ta, nakon teitei a hahsatna nato phat le, kanam mite in ve uvin nei ngailut lou ham natiu chu. Iti hung kitao ding ta. Pakai, akon louna dingin kataovin, akon uvin. Tukhun aboi tauve Pakai, panpin ti ding chu. Ahah dan. Ahivanga kichu mai ta chu kitao. Leimakhong langa khut ahal pau jong chu. Asun ajan a YouTube a lai dem a pang chu. Alou kona mat uva. O Pakai ahen tauve, ka u chu in lhadon ta katao chu keiho. Seisao da taute ahi. Nikhat a khoi in anpe ho apen thah chu kakipapi in. Kadam sungin tukun tahih vinge ati ve. Lou a kani lei a che uva, lou abou. Hila khat aken, la khat aken. Vel thum atheu jong la ke lou, vel li na chang khat khat ke na na. Ahi chu chu lei abou le, khui hi alom alom in ahung leng in, lom khat in na ding an kihol vang lhai cheh u. Adam u phat lam jong sei na ve tu. Khat nu hi athi tai tan dalhou lama chu in ana lhung masa pen e. Hiche va chu ape masa nu pen hi jan a imun ahin bu a chun pasal lentah khat adingin khui ho chu an sol e ti ama khu dal in tin in dalsah uvin kahung jam uve. Lhakhat masanga hiche va hung kiphong pan khui a jong na kan to ding lou lang kiti mong mong chu ken hin mopo tang kate ti chu. No, kisaboi hih uvin e. Amol amon kina sang kating, jat dang ten til dang kating, lou kon na va kan kina hin seidoh tang in a. Ai, i bol cha kit diu chu. Tuchan ka imi ka thung pu liu ta chu. Nang le Pu PS ko mai ma cha sei lou di, hetsah lou di ti va. Assam saupa jong hung a jou le kon in sian kit dam kai. Aman jong aja. Keiho sese kou khom va sei chu lhakhat masanga. Tu hi alei na thot lai tau, na the got lai tau ahin. Alei a na kan to di, lei kan gotsah ding, vel li vel nga theu jong na keh lou di. Kon khat khat na cha phat na pha hung um de ti chu. Lesson ka pe de ti chu. Alei ho mun kan kaisah ding, kan gotsah ding, kan suhset ding, khui kan ja de ti chu. Khuipi ho na ka jang thei in, go le dai jong kan ja ding. Khui ati chu keini ka lung hon dong chu. Khui chun, hai chu chu ka ni edam ka ti hon chu. Kei chu ka lungdong kei. Chule naho mi hilou ding, non nasei le lunghang lele uvin jat dang te kan ja de. Chule amo le amo kan kinahsah de ti. Alei lou a kon ho, achonsetna uva hung kine diu, adonna hung ne, hilai hi tampi tah hung kipolut ding ahi ta, kataopi ta le kati le, nataopi ding ahi. Lunglhaisel a nasan hon ding, nataopi hon ding, ache doh doh le langa khu naseiset pai pai hon ding. Hung diu nataopi hon ding, adam phat le nangni najoh pai pai diu ahi. Dihchet. Halom lom a hung kipolut na chu khat pang chu lou langa lhai le le, jam le le, kakou kit hen kuten chi kathusei a anpui talou piu. Gam langa chu jam ta chu. Kidang lou ham gel mong mong tang. Hiche chu thilha ahiuva, thilha engse ahiuva, hui le go ajah uva, khoi ajah vang uva chu. Hiche go le dai sempa, khoi sempa, thilha sempa, doi le kao sempa chu Pathen hi chu. Acham uva um khat cha cham lou pu chu leiset chunga thil hi. Abana Pathen khut soh chu. Ipi dinga iloi teu chu ape khoi in. Pathen in phasah la pe lou thei chu na. Pathen um chu la, Pathen hou hiu chu la, ipi dia pe ham. Apesa um ahi. Chang at ho la lhailut uva, apen u le, chang at ho chu khat cha cha khoi in adon lou. Chang at ho chu pumpe ahi ti chu kei bou chu chuti jil jing uve ti chu chang lei lah a chun, chang at ho lah a chun. Kati jeh behseh a chang at ho lah a kalhailut ahi ti chu. Henu kei bou chu iboipi uvin kavel a chang at ho chu adon hih e ti chu. In tah ka an dal u chu. Hethei uvam. Amaho chu Pathen hou hi chu, Pathen anei lou naisah u ham. Achonset jeh u hilou pi chu, Pathen anei lou jeh lou pi chu, Pathen in seinom khat anei jeh a chu, akhoi jah ho chu alha chu ajah chu. Ipi dia chu het khat mo kei u ham. Pathen hi phula thei jong ahi. Damsah thei jong ahi. Domsang thei jong ahi. Sunem thei jong ahi. Phongdoh thei jong ahi. YouTube channel khat na hedoh tauve ti khat kamu chu kathi ding cha chu kanui a. Ahedoh tauve kiti khat. Video khat hung kilha. Ipi kigel momo nga, ahedoh tauve kiti mo. Kidang kasah dan chu. Lhagao va thil jouse hetkhen ding ahi jeh chu, hetkhenna neilou ho chu boi ji. Akichesa kei mama thil hekhen lou ho hi angol chu. Thil hekhen theina chu Pakai a um ahi jeh chu, simdoh jong ngailou, choh jong ngailou. Thil hekhen theina Pakai koma ikithum ding. Mitcholbai ho jong apeh ding, eiho jong ibona eipeh ding. Apeh lou khat cha cham lou ding, eipeh soh kei diu chu. Amen. Hia chu Pathen in hekhen theina eipeh diu. Tuna khomu lou hon jong thil hekhen theina nakithum diu. Nanu lamin naho min in sum athum in, inchen semna nanei in, sum jouse natai tile natahsan u chu, najou u chu. Hiche chu natahsan ding mong mong la YouTube natham u ahi. Tuna Nu Chinkholam in, koi mission a, koi houbung a sum ijat nathum a, mitcholbai ho dinga, foreign a pat na kithopi na um tiuvin lang, DC a, hilai natong ho khu gadong leu chu, nahet chat diu. Mi sei ngailou pi chu. U Thongkai khu gadong leu chu. U Thongkai khu. Ama khun ilekha jong, government a register jong hi, ana vaigei ji dan chu kahet lou, aman eibolpeh jiu. Na vaigei tauve, ati phat le, heu eibolpeh vo kati ji. DC office a, tibukim lou mina nikhat jong kachut lut kha lou lai, Pathen loupina ding. Hia chu gamdang a pat kithopina hung e natiu jongle, natahsan lou diu, DC a um ho gadong uvin lang. Ahilou le houbung ho koma khut adoh a, ken anchang kakichoi, van kakichoi, ati uva najah jongle houbung ho chu WhatsApp ma dong leu chun hin sei tave to. Koi houbung ham ikithopi. Ahilou le mitcholbai ho dinga sponsor ijat nanei em ti chu, tunang live ilhau chu, ijat um ham hung kiphong uvin kati chu. Nahet thei uva, opan, thengsahna Pathen natoh a thengsahna nei neo chu. Achu mang neo ho jong natilset nauva napui mang u ahi. Tunin ahung kilen kakipah in. Tahi phabep hung kile lou um nalai. Mitcho, mitcho natou khom teng ule, kidai louvin kidai hih uvin. Mitcho le mitcho hijongle, numei pasal achom in um uvin. Achom chom in tou uvin, lum uvin kati le. Kanu hi a strict val in anom poi ati uva. Hoilang khat a kitol mang uva, aga gi khom ule hung gai uva. Againu beh chun cha nei le pha ding kikhai lih kit. Cha chu kachung uva boina meipi lhung chu. Atah lai phangam lou ho khu, achom a khun iti ham khat khat le program hin sem ji ve ta. La hin sa uvin tin, kikhopna khat hin bol uvin tin, kihou bol bol hin bol uvin tin. Ai ti ti a chu hiu chu. Ai khan thei lou chun Chinkholam in alungset lou ngailutna nodoh ham ti ve to. Hilou pi chu me. Keiho houbung a jong nupa ni um ve ta CFC in. Kikou lut jou lou chu lai ahi. Hoina kai le imu jeng u thu jong ngai lou. I ngailutna i ga po a i ga sinsah le. Achom balang a aleng lang khat in. Hichu kasei chu me jou a. Corinth miten chu lunggel anei jeh a chu chu lekha kithot ne kati. Loitum sem kibung khan kilang khan. Kitilset kiti ho. Phone khat nan chopi chun na phone jeh a chu hilai na ministry na natohna Pathen cha i kingailutna chu na mansah ding lou pi chu. Anchang beh khat nahung pe jeh a chu hilai ministry chu na seiset na na dalhah ding lou pi chu me. Hilai lhagao a kitong hi bou chu me. Anchang kihom hi lou pi chu me. NGO kai lou pi chu me. Anchang beh khat akisan uva jam mang jou kei u. Phone khat khat an chopi u Korea langa pat na jam mang jou kei u. Tunia lhagao lengvai tah um u chu, amani nupa jong hi, tuna hung valut hon kakipah chu. Ei kipah sah pen, itam kathao nom behseh lou tapou chu hijongle, kan vet le lungthim kihohna nei hon in Pathen kathangvah. Ahi chat chat sei. Lhagao a hetkhen theina nanei lou teng le, nachan chunga ipi le lung-oi tah hi ve tau chu. Na hetkhen thei ni le nakipah diu ahi. Hiche ministry lhagao damna dinga kibol ministry ahin, thil kihopna ministry ahipoi. Aum nom chan nu le pa neilou ho um ding, anu pa pa jong le mitchol bai ho um diu, na hom u jong kisa ta. Hiche va khun na pon sop diu um, na an hon diu um, na sin diu um, lekha na hil diu um. Hiche chu na nop lou a na val a nang thu thu ahitai. Pakai mina chu chu thengsahna evangelist pa le kin kachepi ahin, na min uva envelope jong akihom pon, sum jong akihol pon. Tua jong hom akichai ta banga na sponsor diu kihol lou ahi. Pathen in nam sunga mi hin houpin tin, kei tang kipe lou um le la kikham pon tin, keihon vang kahol nai pouve. Hiche chu lhagao a thil hetkhen thei nei mitchol bai di jong ahin, iboncha keu i nampi diu a jong ahin. Lhagao a hetkhen ding hiche chun lhagao a hetkhen thei lou tunin aboi tan, thunoh lungjin kidem kiseiset ahat tan akipuna mama jengin. Hiche ho jouse umlouna ding, hetna chihna lungkhat hi a, i nam u khatcha kidalha louva, Pakai kom ilhun theina dingin taona nei jing utin. Hilai muna tong kihou dong nin taopi uvin lang. Kachate jouse jong jinga dam le ben umna muna lhunna dingin taopi utin. Christmas manga umdan ding, um uvin umdan ding ho jong kabonchauva dingin nei taopi uvin ti chu nampi mina Pakai koma kahung taona ahi.